anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi, mĕt wa ƀôn sang, anih tơjĕ, kơ mơi hmâo mă sa video kơ tơlơi ƀing gah tơpul ñu iâu Cộng Hòa. Tơlơi mă bruă sui thun laih, ñu lĕ dŏ anih čar tač rơngiao anăp anai, spăt klĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tui ta hmư̆ tơ anai hiư̆m pă lĕ ta ƀuh mĕt wa. Tui mơ̆. Ƀơi tơdah ñu păt klĕ hiư̆m pă Việt Nam Đảng Cộng sản ñu tlưh mơ̆. Anŭn anai ta ƀuh phương hướng tơlơi pơhiăp anai lĕ yua dah anai ñu hmâo phŭn akha laih. Anŭn ñu lĕ ƀing hải ngoại trở lại Việt Nam, Việt Nam mơ̆ng thun 2025 lĕ thun 2026 anai. Anŭn ñu trở lại abih bang mơnuih ñu iâu dân hải ngoại ở Mỹ, bất cứ quốc gia ƀơi. Mơ̆ng anai či păt klĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah ñu păt klĕ anih lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi ayŏng adơi mĕt wa. Hla gru kơ ñu Cộng sản, hiư̆m pă ñu tui djă mơ̆. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu tŭ jum mơ̆. Wơ̆t kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam jum mơ̆ ƀing kơpul anai. Anŭn mơi brơi hmâo sa video yua lu ayŏng adơi plơi pla tơlơi ƀuh Cộng sản hơnai ñu hmâo tơlơi dưi pơmă lah. Lĕ ƀu hmâo pô hlơi dưi ngă kơ ñu, Liên Hợp Quốc huĭ kơ ñu mơ̆. Samơ̆ yua kơ ƀing ană ƀôn sang Cộng Hòa trở lại Việt Nam trong năm tới, nhanh nhất và sớm nhất. Anŭn tơdah mơi pơhiăp mơ̆ đôč, ƀu hmâo rup, ƀu hmâo video. Hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang thâo, anai lĕ Yuan ñu pô pơhiăp. Ƀing kơpul mă bruă kơ Đảng Cộng Hòa. Yua kơ ƀu kiăng tŭ ôh čar arăng. Yua ñu lĕ mơi tŭ pơkơdơ̆ng sui laih. Tơdah ƀu tañ ƀôdah kaih, ta tha laih. Hơpin ta či klĕ dơ̆ng. Anŭn tơlơi ñu pơhiăp mơi brơi sem mă tơlơi video, mĕt wa, tơlơi ƀôdah anai. Next year, next year có thể là next year, nhưng mà cũng Next year có thể là next year, nhưng mà cũng có thể là 2 năm nữa, có thể là 3 năm nữa. Pŏk lĕ dơ̆ng mĕt wa, mĕt wa. Cũng là sang năm sẽ trở về Việt Nam. Next year, Việt Nam! Next year có thể là next year, nhưng mà cũng có thể là 2 năm nữa, có thể là 3 năm nữa. Nhưng chúng ta không có thể nào quá 50 năm, bởi vì chúng ta có sự phục hồi. Còn sống bao lâu nhỉ lĕ? Next year, Việt Nam! Next year, Việt Nam! Vâng, đó là nguyên văn lời tuyên bố hùng hồn và cũng rất là lố bịch của một bô lão ba dòng trẻ trong một buổi hội nghị hải ngoại gần đây. Và kết thúc câu nói này, cả khán phòng vỗ tay rào rào, bèm bép, chém chép vang lên, như thể là vừa nghe một cái lời hứa để cứu rỗi dân tộc. Nhưng mà nghe kỹ mới thấy vừa bi lại vừa. Bây giờ, lại phải học bây giờ. Còn đủ hơi sức để chờ đợi thêm được nữa. Đấy không chỉ là một phát ngôn đầy ngớ ngẩn, mà là minh chứng sống cho sự mòn mỏi và lạc lõng của cả một tập thể. Hô hào thì nhiều, mà hành động thì chẳng bao nhiêu, chủ yếu là ăn tiền donate mà thôi. Bây giờ là phải nhìn cặp nhôn mĕt wa. Nhưng rốt cuộc chỉ loanh quanh bên bàn tiệc chả giò, coca, nước mắm và những chiếc bàn phím lách tách để đấu tranh trong vô vọng. 50 năm chống phá trong cơn thoi thóp, đổi lại chỉ là lời thú nhận sắp rụng lỗ rồi và giấc mơ không bao giờ có thể quay lại nơi mình từng tháo chạy. Một cái thực tế nó cũng rất là đáng buồn. Vậy thì chuyện gì đã xảy ra? Xin kính mời các bạn hãy cùng theo dõi trong video ngày hôm nay. Hối hận phục quốc. Vào năm 1975, chiến tranh kết thúc, đất nước ta thống nhất. Thế nhưng mà với hàng chục nghìn người Việt rời khỏi quê hương trong cái bối cảnh hỗn loạn, họ không xem đó là dấu chấm hết, mà là khởi đầu cho một sứ mệnh mới, phục quốc. Từ những chuyến tàu định mệnh ra khơi, những thuyền nhân, những chiếc trực thăng chất chồng người bám cảng, họ tin là một ngày nào đó sẽ có cơ hội trở về trong vinh quang. Và để nuôi dưỡng ảo tưởng, họ đã dựng nên những thứ nghe rất là oai. Mặt trận, chính phủ lưu vong, Liên minh quốc gia, phong trào tái thiết Việt Nam tự do. Tất cả đều do tự phong, tự xưng và tự diễn. Thời gian dần trôi, nỗi đau cũng phai nhạt, nhưng mà sự ảo tưởng về quyền lực và sự thù hận thì vẫn ngáo theo năm tháng. Họ tổ chức những cái buổi quốc hận, những lễ phục quốc, mặc vest cài huy hiệu cờ vàng, hát quốc ca, đọc diễn văn như thể là mình vẫn đang điều hành cả một đất nước tưởng tượng. Thế hệ sau sinh ra tại Mỹ, Canada hay Úc chẳng hiểu gì về những cuộc biểu tình này, chỉ thấy cha mẹ mình già đi mà vẫn say sưa nói chuyện giải phóng Việt Nam khỏi cộng sản. Năm 2025, tròn 50 năm kể từ ngày thuyền nhân vượt biển, những tay Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi rơtlê anai ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang kơ ñu pô. Tơlơi krŭ anai lĕ mă mơ̆ng thun 75 truh ră anai lĕ 50 thun laih. Anŭn lĕ 50 thun ñu lĕ ruă ruê kơ ană ƀiă ană čô yua hơget krŭ ƀu lăp thâo jing ôh. Samơ̆ thun tha laih ñu lĕ. Samơ̆ lĕ bruă ƀu thâo jing. Ƀu yơh. Yua anŭn tui, ƀu tui ƀôdah hơdră kơ. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa plơi pla, tơlơi krŭ laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă mă, anai ñu tơdah ta mă bruă ñu kaih, mơsĕ hăng ƀu hmâo phara mơ̆ kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Ră anai mơnuih thâo kiăng. Samơ̆ lĕ mơ̆ng tơlơi kiăng ñu anŭn lĕ anai ƀu ngă ôh jing. Yua kơ tơlơi tui hăng tơlơi ană čô ñu anai lĕ dăng Yuan ñu pô pơmưč đôč. Ngă kơ prăk đôč jing. Ñu iâu đấu tranh vì lợi nhuận, lợi ích đôč. Ƀu hmâo lợi ích về, ñu iâu đất nước ôh jing. Yua anŭn ñu phải kéo dài thời gian. Anŭn cộng sản ñu tơlơi hŏk biă mă kơ bruă ană ƀôn sang ta huĭ. Cộng sản kơ ñu huĭ, ñu huĭ, ñu huĭ kơ ta ngă. Ƀu djơ̆ cộng sản ñu huĭ ih rơgơi. Ƀu djơ̆ cộng sản ñu huĭ ih kơtang ôh. Cộng sản ñu huĭ kơ ih ngă anai ñu huĭ. Ih rơgơi tơma ih ƀu mă bruă đĭ čar ñu ƀu huĭ ih, ñu mưč. Ayŏng adơi plơi pla. Mơsĕ ƀu hmâo phara lăm pai tơ Yuan anai, ƀu yơh. Chiến thắng, chiến thắng tăm ih lĕ. Sớm nhất quay về, sớm nhất trở lại đất nước Việt Nam. Chúng ta không lâu, không lâu ñu lĕ. 1 năm hoặc 2 năm, hoặc 3 năm trở lại Việt Nam. Samơ̆ mơ̆ng trở lại, chỉ trở lại miệng đôč, ñu ƀu dưi ngă ôh jing. Yua kơ lĕ ñu ƀu hmâo đấu tranh vì quê hương, ñu đấu tranh vì đồng tiền. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ lĕ, anai lĕ mưč kâo tôi ví dụ, kơ ñu, người dân Tây Nguyên bản địa cũng thế. Rất nhiều người háo hức muốn tự do, nhưng trong đó ít người đấu tranh. Đa số về đấu tranh, đấu tranh về đồng tiền, đa số về đấu tranh về vật chất, đấu tranh về ñu iâu nhà cửa. Ñu ƀu hmâo đấu tranh về quê hương, đấu tranh về đất nước ôh jing. Yua anŭn yơh kơ tơlơi kâo pơhiăp tơlơi čun kơ tơlơi Yuan anai lĕ abih bang ană ƀôn sang ta ƀu klă kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă ta ngă, sui thun laih. Anŭn ta tŭ lĕ mơ̆ yua hơget mơi đấu tranh ƀu thâo jing ôh yua hơget, yua dah ta ƀu hmâo ĕp tui kŏ kŭ jing. Ta hmư̆ kơ arăng đôč. Ta nao pơ Mi bang kơ Mi. Nao pơ Prăng kơnang kơ Prăng. Ta ƀu ngă kiăng Mi kiăng Prăng krŭ brơi kơ ta. Ka ƀu lĕ ôh tơlơi gum gôp prăk djru kơ bruă ƀôn sang kăn ngă lăm mơ̆. Tơdah ñu djru kơ bruă ƀôn sang hiư̆m pă, djru prăk hiư̆m pă. Ñu huĭ pô ƀơ̆ng, arăng ƀơ̆ng ñu lĕ. Či anŭn ngă anŭn či tha drơi djai hĭ. Hmâo prăk kơ ñu, pơkơtưn bruă prăk kơ ñu, ñu tuh kơ prăk kơ Yuan dih. Tuh prăk kơ Yuan anai ngă sang Việt Nam anai yơh, anai blơi lŏn Việt Nam, ñu dưi klĕ hă? Dưi klĕ, ôh, ta ih klĕ, ñu brơi yơh. Samơ̆ ih klĕ hơdip mă 2 thun, 3 thun ih djai yơh. Ñu ngă mơdrao yơh. Kơ tŭ yua ih, ta ih blơi lŏn. Lŏn ta pô mơ̆ ih blơi dơ̆ng mơ̆. Anih hma dlê đang ta pô mơ̆ ta blơi dơ̆ng mơ̆, ih ƀuh lăng. Pơ ta pơkơdơ̆ng tăm kiăng kiă kriê kual hơjăn ta ƀu djơ̆ ôh. Yua hơget lĕ kiăng ta pơmă prăk hàng tỷ, hàng triệu. Hàng tỷ đô la tăm yơh. Anai tuh prăk Việt Nam ngă sai sang tơ̆ng, sang lao tăm yơh blơi dêh, sang anai dih. Samơ̆ blơi dêh mơ̆ng anai ih ƀuh ƀơi mơta ih hiam yơh. Samơ̆ ih ta ƀuh tương lai ană biă čô čĕ tơdang či ƀơi lŏn či dŏ. Hơdip hăng Yuan anai. Ih ƀuh mơ̆, bruă hơjăn hrơi brơi blơi anăm ti ta ƀuh. Djŏp anih. Kơnuk kơna lăng mơ̆. Ană ƀôn sang pơkĕ kŏk anăp tap ur đôm hơnưh kơ Yuan đa kơphê kor hĭ abih, đa pơdai lŏm hĭ abih. Yua kơ ta ƀuh kơ tơlơi anŭn lĕ. Pơ tơdah lŏn čar ta pô. Ñu pha tơlơi hơdip kơ ta pô anai yơh. Lŏn ala ta khă dah ia lip anai dih ta ƀu hmâo tơlơi kơƀah hmâo ôh. Samơ̆ hơdip hăng Yuan anai ƀuh yơh. Mơ̆ng miền Bắc đưm dih hlâo dih ia lip ñu ta tuh. Mă prăk ană ƀôn sang ta tuh pơ miền Bắc dih. Pơ anai mơ̆ng Bắc truh pơ Nam pơpă ñu tuh dơ̆ng. Prăk ta mă dơ̆ng. Ih ƀuh. Ngă từ thiện pơƀơ̆ng từ thiện mơ̆ ƀing Yuan ñu ƀuh yơh. Pơkiên kâo, anai dih yơh, đa lĕ ƀơ̆ng prăk mơ̆ng ngăn anai prăk ƀu hmâo kŏ kŭ ôh. Mă mơ̆, pơ tơlơi ngă hiam ñu mă pơ đảng cộng sản tơ anŭn yơh. Ñu kiăng abih bang prăk ih ngă từ thiện lĕ ih khŏm tơbiă mơ̆ng ñu. Hlâo ih kiăng hmâo prăk mơ̆ng Mi, ta tuh rŏt pơ anŭn ih khŏm thông qua nhà nước. 1 tỷ, 2 tỷ ih khŏm thông qua. Mơ̆ng 2 tỷ chỉ có 1 tỷ đôč truh ană ƀôn sang 1 tỷ kơ ñu. Tăp năng 500 triệu đôč truh pơ sang 1 tỷ rưỡi kơ ñu. Anŭn chính quyền đảng cộng sản Việt Nam. Đồng tiền là trên hết tơ ñu. Ƀơ̆ng tơ ñu yơh. Ană ƀôn sang djai brŭ mơ̆ng ia, mơ̆ng plông čoh, mơ̆ng thâo tah. Yua anŭn hmâo từ thiện kŏn arăng ƀu hmâo thông qua nhà nước ôh, arăng mă anai, ƀuh yơh. Ƀing ƀa hăng anai, ƀing lu mơnuih pơkŏn ngă từ thiện arăng mă. Yua hmâo ñu lĕ hơlŏ ƀơ̆ng prăk. Tham nhũng tham ô ñu lĕ. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam ấy tham nhũng tham ô. Ta thâo ƀuh ƀơi tơlơi anŭn. Samơ̆ tơlơi Đảng Cộng sản ñu mơ̆n. Anŭn kâo ră ruai tơlơi tlaih čun tơlơi krŭ Yuan anai hăng Đêga ta ƀuh hmâo phara lăm mơ̆n. Ră anai, ih ƀuh yơh. Sơngai Nguyễn Đức Lập anai, hă anai tŭ pơ Mi dih, hă anai phản bội mơ̆n Đảng ta ñu kơ Đảng Cộng Hòa. Yua kơ lĕ, yua ñu tơlơi ih ƀuh, tơlơi krŭ, tơlơi rơ̆ng tơ krŭ, čăm piêng tŭ sơkrư̆ ñu ƀuh. Samơ̆ ñu nao pơ dih anŭn ñu ƀuh tơlơi đấu tranh, tơlơi ƀuh hmâo kết quả či ƀu ƀiă. Lĕ lah. Ƀu ƀiă ur krao lah, ƀu ƀiă ur krao. Anŭn ur krao, ur krao kơ Mi či. Ñu anŭn ur krao kơ Đảng Cộng sản dih. Anŭn ur krao kơ Mi, kơ Mi mă lŏn. Mi mă lŏn, Cộng sản ñu mă lŏn. Ta khŏm anŭn ur Cộng sản. Anŭn kah ñu djơ̆ yang ta ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơčih tơlơi yit lĕ kâo tlaih čun tơ anŭn sĭt nik kâo ruai kơ pơtŭm anŭn mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng dah đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Bơni abih bang met wa khŏm ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng dah dơ̆ng.